tuaj ua camping los peb tuaj sim no ces koj ua txiv hais ib zaj dab neeg os rau peb mloog ua kev kawm rau cov me tub me nyuam thiab na. Ok, mloog na, kuv yuav hais ib zaj dab neeg. Zaj dab neeg no mas yog zaj dab neeg uas kuv yuav piav me me ua ntej kuv hais na, los yog kuv yuav hais zaj dab neeg no tas kuv mam piav ne. Ua no, kuv hais zaj dab neeg no tas mas kuv mam piav na, rau qhov tias kuv muab piav ua ntej ces tej zaum yuav haib zog lawm. Ok, thaum ub na, puag thaum ub muaj ob kwv tij, ces yuav ob tug kwv tij no mas nws yeej muaj poj niam tib si li lawm, tab sis mas lawv txom txom nyem na yog puas yog, ces txom txom nyem ces tsis muaj nyiaj muaj txiaj li ces tus kwv txawm, niam txiv tuag tas ces tus kwv txawm niaj hnub, nkawd ob niam txiv niaj hnub thov Yawm Saub, thov ntuj kom uas nkawd uas muaj nyiaj muaj txiaj no na. Ces thiab muaj me tub me nyuam, rau qhov tias tus tij laug los tsis muaj me tub me nyuam, tus kwv los tsis muaj me tub me nyuam, tsis muaj nyiaj muaj txiaj li. Nkawd ob leeg txom txom nyem niaj hnub mus ua teb, khwv ib hnub noj ib hnub xwb. Ces tus kwv nkawd niaj hnub mus thov ntuj na, niaj hnub thov ntuj, mus ua teb txog tom teb los mus thov, rov qab los txog tog kev los tseem thov ntuj qees thiab, hais tias kom thov kom muaj nyiaj, ho los txog tsev los thov. Ua ces muaj ib hnub ces nkawd txawm mus hnov lawv nkawd piav na, nkawd txawm mus hnov neeg dhau kev piav no na, muaj ib lub qhov dej nrad na, nyiaj mas ntau tag tas li na, tab sis mas daus tsis nqig li. Daus tsis nqig li ces yog leej twg daus lub pas dej no qhuav mas nyiaj ces yuav yuav npaum twg los tau li, txhua kawm ev xwb na. Ces ib tug txawm tias lub pas dej twg na? Ua, dam dej sib tshuam los pem toj no ne. Dam, es lub nyuag kwj ha ntawd mas nws yeej yog kwj ha qhuav xwb tab sis muaj lub pas dej nyob ntawd na, muaj ntses thiab os no. Ces nram tus dej nram kwj ha nrad xwb mas es lub roob tid laug los xwb mas koj pom lub roob tid los, es lub kwj ha qhuav ntawd xwb mas muaj lub pas dej ntawd xwb mas. Os, es cov laus yeej hais li ntawd ho, muaj tiag tiag los tiag li ho. Ces nkawd dhau lawm, ces ob niam txiv ntawd na, nws no uas yog ob niam txiv, yog tus kwv na, yog tus kwv, nkawd muaj ob kwv tij xwb ne. Yog li ntawd no ces tag kis wb ntim su rau wb mus xyuas. Ua li los ua li, mus los mus. Ces nkawd mas nkawd hais lus zoo ces tag kis xwb ces qaib qua thawj tsig xwb ces tus niam twb los ua zaub ua mov ces nim no uas noj tso nkawd ntim su tso nkawd yuav mus xyuas ntawm uas hnub ntawd nkawd hnov ob tug sib tham tom kev li ntawd. Ces twb tsis kaj ntug txoog xwb ces nkawd twb mus lauj. Mus txog no ub muaj niam ntawd tiag, lub pas dej ntawd mas koj mus saib ces muaj ntses na, muaj ntses tab sis mas tsis pom nyiaj, tab sis pom muaj ntses. Ces nkawd mus daus, nkawd mus daus lauj, xuas tshob, thaud mas muab ua tshob mas cov uas xuas tshob daus mas tsis yog tshob yas na, cov tshob es yus cog, cov taub yus cog es yus muab txiav es yus muab ua lub tshob xwb na. thiab nqa cov phiab coj mus daus ces nkawd daus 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 ces ib me ntsis ces nim no tawm plaws tus ntses tuaj qub tuaj. Ces niag txiv txawm hais tias, Hu, koj niam, ua cas tawm plaws tus ntses qav tag? Los tej laus tias ntses qav nyob dej tob no, tam sim no txog ntses qav qhov chaw nyob lawm. Tsis tsuag, daus tiag yuav tau. Ub, tiag yog koj txiv, tawm plaws tus ntses qav tiag li koj hais tiag. Tsuag daus tiag lauj, ces nkawd sib zog daus ntxiv, tawm plaws tus ntses qav tuaj, tus txiv tias, niag niam tias, Ua yog, tsis tsuag, tus ntses tuaj qub tawm plaws tuaj tiag lauj. Koj txiv lauj, luag tej laus tias ntses tuaj qub nyob dej tob, tam sim no txog ntses tuaj qub qhov chaw nyob lawm, yuav txog cov nyiaj tiag tiag lauj. Ub, yog koj niam, yog tiag, tawm plaws tus ntses tuaj qub li koj hais tiag, ces yuav txog kab tsib rau siab daus tiag lauj. Nkawd pheej ua li ntawd na, ces ua li ntawd ces tiag tiag mas tawm tus ntses tuaj qub, tus txiv mas saib yog tus ntses qav tab sis tus niam mas yeej yog tus ntses tuaj qub tiag tiag. Tab sis mas nkawd sib faus laus, ces nkawd sib faus laus, ces nkawd hais, ib leeg hais peb lwm li ntawd kiag xwb na. Peb lwm hais tias tawm tus ntses tuaj qub los hais tias yog ntses qav, tawm tus ntses qav los hais tias yog tus ntses tuaj qub, tab sis mas tus ntawd mas yeej pom, nkawd ob leeg pom different na, tab sis tsuas yog sib faus laus xwb no na. Ces ua cas daus ces dej cia li tu kiag. Ces nkawd saib pem toj ces nyiaj li nyiaj xwb ces nkawd hu kiag ces muab hu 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 los rau nraum ntug no ces nkawd muab ev los mus, nkawd ev ib hnoob, nkawd daus ib tav su, ev ib tav su ces yog ib hnoob na. Ces nkawd mas nyiaj txiag ces puv vaj puv tsev tag na. Ces niag tij laug tuaj pom, Niam ntxawm, yog nej muaj nyiaj ntau li, wb mus daus tim pas dej tiag. Pas dej twg? Qhia kiag, pom tshuav lawm. Ub, wb ev tsis tas os. Ev ces wb tsuas yuav no xwb, nyiaj ces wb tsuas yuav no xwb. Ub, neb mus daus es ua cas ho nim no tau, mus ces cia daus xwb tiag. Daus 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 ces nqis tas ces cia ev xwb. Ces nws dag xwb tiag tiag, koj tsis ntseeg koj mus xyuas mas wb ua, wb yeej ev ib tav su ces kev yeej lwj hlaw li ne. Ces nws tij laug thiaj nqa rab hneev ces thiaj, nws tsis deb os, tsis deb, lawv zos zos no, thiaj ya ntxeg mus xyuas ces muaj li ntawd tiag, tseem poob muaj 10 tawm kiv txiaj hob thiab, khaws tau 10 tawm kiv txiaj hob. Txiaj hob no mas nws loj dua txiaj pib, ho yau dua txiaj kis laus no na. Ces txiaj hob ces yog cov lawv dai dai no sia sia no nyiaj xwb mas. Ces nws ya ntxeg rov qab los txog ces los qhia kiag poj niam, nws tus tij laug los qhia kiag poj niam ces thiaj tias, Koj niam, kwv nkawd mus daus lub pas dej tid, nkawd muaj nyiaj kawg, nkawd ev nyiaj puv vaj puv tsev tas li lawm. Wb mus daus, kuv twb mus saib lawm. Dag tiag tiag os, kuv twb mus khaws tau muaj 10 tawm kis txiaj hob es nkawd ev es nkawd ua poob na, tim ntug pas dej na, lwj hlaw xwb tiag. Nyob qhov no ne. Ub, yog no tag kis wb mus. Tag kis ces nkawd, tag kis tom qab na, tus tij laug hlob nkawd mus. Tus tij laug hlob nkawd mus ces nkawd mus daus lauj, daus thiab ua neb muab dab tsi daus, wb muab phiab thiab tsho xwb. Ces Nkawd mus daus no ces nkawd mus daus, nkawd mus daus daus tawm plaws tus ntses tua qub tuaj. Niag txiv tias, Ub, koj niam, tawm plaws tus ntses qav tiag. Tab sis mas tiag tiag mas tus txiv mas ntsia mas yog tus ntses tua qub, tab sis tus niam ntsia mas yog tus ntses qav. Tawm plaws tus ntses tua qub tuaj ces tus txiv ntsia na ua cas tus ntses tua qub ntawd yog tus ntses qav na. Tus txiv, Ub, tawm plaws tus ntses tua qub tuaj. Ces niag niam, Npaj no ntses tua qub nyob dej tob lawm, yuav txog tiag tiag los koj niam? Niag ntsej muag, koj niam qhov muag dig los? Ntses tua qub los ntses qav na. Ua los rau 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 ib chim tawm plaws tus, yog tawm ntses tua qub ces tus txiv hais tias yog tus ntses qav, tawm tus ntses qav ces tus txiv hais tias yog ntses tua qub. Tab sis mas nkawd ob niam txiv no mas ntsia different thiab ib yam nkaus li ob tug ua ntej thiab os. Tawm tus ntses qav tuaj, tawm kiag tus ntses tua qub tuaj ces niag txiv tias, Ub, koj niam, tawm tus ntses qav tuaj ces txog ntses qav qhov chaw nyob lawm. Ces tsam no yuav tau kav tsij daus ib me ntsis, daus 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 ib chim tawm plaws tus ntses qav tuaj ces niag niam ho tias, Ub, koj txiv, tawm plaws tus ntses tua qub tuaj os. Tsam no ces ntses tua qub nyob dej tob, txog ntses tua qub chaw nyob lawm, kav tsij daus tiag lauj, yuav txog lauj. Ces nkawd hais txog peb zaug na es nkawd tsis sib follow li na. Ces koj pom li ntses tua qub, kuv pom li ntses qav no na. Ces nkawd tsis sib follow ces ua txog peb zaug xwb ces lub pas dej, thaum nkawd daus mas daus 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 nqeg puag hauv os, ces dej ci nrov vooj no tuaj ces nyab kiag nkawd, ces nkawd cia li tuag os, nkawd tuag tas li na. Ces ua cas nim no nyias ua nyias neej ces ua cas tsis pom nkawd los ces ho mus xyuas nram pas dej ces tsis pom nkawd thiab no ces cia li tsum lawm xwb. No ces zaj dab neeg no mas nws tsuas tag li no lawm xwb. Ces cov niam txiv na, tsis hais niam tsis hais txiv na, mas yuav tau sib follow. Koj nim no ua txawm yog koj ua tsis yog na, tus niam ua tsis yog los tus txiv yuav tsum follow tus niam, tus txiv ua tsis yog los tus niam yuav follow tus txiv. Hais qhov uas tias qhov no yog yam no lawm no ces tus niam yuav tsum tias, yog yam no tiag no na, ces lub neej thiaj li zoo, thiaj li muaj nyiaj muaj txiaj, thiaj li khwv tau noj tau haus, tsis txhob sib cav sib ceg, tsis txhob hais tias sib hais ntsej muag liab sib tsuas tias qhov no twb tsis yog no, ntsej muag, twb yog qhov no xwb na no, ces khwv tsis tau noj tau haus. Ces yog li no no mas tam sim no sawv daws ua neej tshiab no ces tsis hais khwv nyiaj, tsis hais mus khwv nyiaj lauj, tsis hais ua noj ua haus lauj, tsis hais ua teb lauj, tej los yuav tau sib follow ces thiaj muaj nyiaj thiab thiaj tau noj thiab thiaj muaj hmoo. Ces tag li no. Ok, good.